Sini serang saat ini bising tui norok no funuk nai kaisa edisi village by khobjak kaisa kamiwo unis amtule golgat ini bisungo no kaisa koliram parao pelai no sini jengjal sini bororokni sini tirpura sorokni bahai jengjal bobtui jengjal no jeng tini nong thani kariwai jeng nong thani funuk nai norok nai tongdi sini o jagao tongo nok thaini malik no jeng bini thani suknai boni tamo jengjal boni tamni duku bahai kosto duku bahai choli tong bobti ke kosto bobti ke jengjal choli tong jeng bong thani jeng suknai norok nai tongdi jeng mai baksan kerang phari ke sang camera man no koinai tetre yang phainan bagainya jeng sangkulan jeng sengnai bini mungno takuni mungkai anu kita saikna dengan kisani Kisur Kumar Jamatia. Kisur Kumar Jamatia please nih kisur Kumar Jamatia agak o kamiro kungkai kamiro mungtama Moke Koliram Parata. Koliram para oke PS oke boja khobja Melagor. beno bolok oke boja na Bolong ke Nolsor. oke nolsor bisu to tini nong ni jingjal ke bobte haige choli tong rok tini nong ni nok to nong ni nok to nukha je kosto khai nok choli tong mani om haike nok khongsaun tong lai nok tong tabuk sajar je nok no phainok phaimani ka abo bahai ke koi bosor choli tong koi bosor running choli tong ma Sung tabok asto noi basa choli tong moike tongmani सरकार गठन मन परे मुंसा सुदे माया सरकार थाइका माने हाकन मा तंजा खाता oke khnamani ke dong na bo asuk ketengmani yagolo norok tamchane doko kosto khai choli tongo no khongsa choli tongo amako koboida kubunya apa narong no tong khanam le angkai jaga o jaga rok ke mane tamchane nini jaga de na ke bhai jaga klai mo sini jaga no nijin jaga mane borok CPM सरकार तंग pro चाकरी ना जागा ना मानी sono sakri suguru liya ake o jagan sung ma tong rakhata o jaga ke tam norok tang mani da nok na ke amo bahai ke tang jakano moke sarkar nong no barwali school mane school tong angor tong khata ta bottoman ake nini nok ni borok ke khorok busuk ma bahai ke tong lai oro jaga joto poribar tong na bobtei o nogo sung joto poribar tong bosabotei kani katha gang tong ba ani white tong khorok tangta serai ro ko bai kita oma tabuk tu watai jora mana watai nini kema satong bondi nini to tim ro kisi kasak tong oma bahai ke tongi tong ro kasuk wati ro phaiman jora to tak bahai ke tongai mas wati ro phaiman dino bahai kost duko kost kan ma tong sini ta wati ro ma jak pan ma tong sini haita ke samor ke tam samor khna hai rabar ro buni rabar rawo oke tak sna mo chumani ke abon ro tabuk government ni thani wo ba tamo saramu sung norok tab to ketal sarkar phaiya he diba tak to ketal sarkar phaiya soka borok no tam saramu sung popti koina sini sarkar ketal phaimani bogra phaimani buloba nok huk rok manan bangai asono asai tongta
mantu hne asai dong ta Oke, taibo ke kesana musung mani ke noni je card dok ba bopti pura details noni kagos rok tura tong bai mane Aadhaar card tongo ration card tolo khagjaya ko mane 25 bosor mane CVM tongpro application seri mane abote phailiya mane khoj bukhlai naijili haita Oke, maya ada maya. rupaya takpon maya ko tu rupaya ko bro Oke, samu betam kaisa. hai rabarok rauta buni rabarok rai cholu ta kosto mosto Oke, norok ke tabu government thani wo kata oke nok nok sa. Oke, takurok norok karaima kana ba chini takuni kuktei norok karaiman kana chini lukurok joto chini sirang sati nai tongnai rok brongni kosto birman kaisa poribar ni borok ba kaisa nokni borok kaisa nokono tini tonglai nei belai no tam sanai chikon sanogo chung norok nuknai o jaga mangpli je mahaike borok tongui tonglai mani kosto khlai wati phaikangke tabuk to watani season tak to wati phainani jora ngui tongka angka ta wati phaikangke borok bahike tongnai bahike chanai o mahani bongni birman paileya chini borok no bisungo mahai borok o jaga no songo tai oro jaga no chawo thuo o mahai bebosta angka habono norok chini srang satini bisingtei nugui tonglai joto chini ba chini sarsongno norok no request khayo borok no dati no phai chobanani thung hnai chini srang satini bisingti koyo tai borok haino mahike no koyo je o mahike je chini ta katal bakra phaimani katal sarkar phaimani chini nok no kisa sram khang baranyo sanai hene norok nai tongni tem chini srang sati hambai joto no